Tripura Tribal Employees Association Hajakmani Global Tongai EUK Mothana Hambai Tayo Pandani Achokhang Tako Bokra Boram Ganang Wandit Koloi Tay Pando Bhanimanda Khele Chini Tripura Tribal Area Autonomous District Council Ever Tripura Tribal Tripura Songdumulok Baik Hancock Nogni Chini Chairman Boram Ganang Jabadi Japorma Tay Charifang Agamokra Boram Ganang Polo Chandra Jamakena Khobui Chini Jota NGC Tay EUK Nyoracho Jaboram Ganang Rokno Ani Khapani Hamjakma Chini Mothani Hamjakma Chini Edisini Hapani Hamjakma Yakharokai Chibai Khasana Yakharokai Ani sakbai thangla belai aparat mane khayo tini angu aing loga achorne ro fen logre noba bumayana haipan noro belai kosto ke achori tomero angoro tomu se adjusted feel khai tomoro gose kosto ke aing logo achobai tama tini hai asuk sapun ko tumani jarao kaisa holo au covid ni pandemic situation iki takuke pupukson norokno advice rinane ani jugota teriko norona angkok sawi kok narane ani jugota hinto UKS ni takubokra boram ganang tara mohon deborma takubokra boram ganang ronti koloi takubokra socindro koloi songor borok ani advisor hisebe asu salkabang no borok samong tangi phayo kok kaham saw kok kacaro ang kaisa channel samong khai tong pro Lukorok no coba sobri pro, borok no pula sekali payu, coba tu ya payu, lukorok no coba di lukorok ekong ini. Norok ni thani sini kebang masalah thai, norok punukjak lama seksang thai. Utiu kes motha haceng tanhi morobunu teimani ya utro. Karena mahima henor hal kebang mana kaisa biruti asono acogoi dopani bagi kharang tisai kamai bodol sini ang kakhayo hige tini tam bagi chungora thansang kha tam bagi ora acog pheleika abo totai katal ke kok sadanga te kare paisel kok thaisa theni salaika TUK tai Tripura Tribal Employees Association bisingo abo te kok tabang lagi yes taklay cintam ni bagi board relay bata hote bukuk song norok employees saganang tongganang tisase tabo besapati lek sapore kalimangka tawono tongo kamiyo tongo taklay thayo chini Tripura sarok 70 বছর 71 বছর রমই মান থাইমানিয়া tong থাইমানিয়া constitutional right mania boi satok jakmani abono pogise जों लामा नांगिया फिरां नांगिया दै नांगिया चाकरि नांगिया जों हा सिनांगौ निजे ताकलाय बुबाग्रानो बोद्रेव जों थांचा सिनांगौ कोनो डिमांड करे आंखा थायो TUKS ताय और Tripura Tribal Employees Association जत आदम थायने रकनि कोनो डिमांड तंगिया एकमात्र Tripura सरक यगनानि that will be our final mission aboni chini na harmon abon chini na harmo chini o bisingo kabang ma media rok sago chini bisingo doctor samlai problem ko chini bisingo doctor samai kun kemni problem kare ke bu chini MDC ni bisingo ke bu obhai doctor na ke bu ni kok banglai na kare ka hote bu to obon ho chini thamsa bu chung tabu ko kok erna ni bagi chate witung chung bu no Bui chung tabo bahino kok bang rui chung bai chung sakak na ni bagai kok bang lai ri chung takut ke bukuk chung obhai keno norok no tar tabo UK sabai Tripura Tribal Employees Association motha khamani o naharmon to joto Tripura hasti Tripura sarok thansa nglai mani naharmon to o naharmon aja kale tabo orate ke kok bang lai ni keri orate hak nani kere tabo kinga hite takoke bokok song single politics khaija jayaba chini bisum kabang mane kata ani ব্যক্তিগত se
tây cây xe lấy nó thằng tông nó sẽ tông sa thôi rồi nhỉ nó khăn đi cái thằng mà hay top cái hay ở là nó mà phải cho nó vào bố cái này request vậy bố cái phải đi ngồi ni đòi cả tông anh ni loge ni tôi phải cho nó vậy cái nó lọt xuống nó guide mà thấy này nó lọt xuống nó lama mà không được này nó lọt chỉ edisi hấp hàng cái sự chúng nó lọt nó bông tí hay chụp bài man Norok sungguh bahagia coba iman, hamsa jeng bahagia kaiman. Apa no jenis nahari samutang lainnya jeng dipralen, tai greater dipralen by jeng pun kompromis saya abong ke bubagrami final ko. O gol maniasa sini coba colene, sini coba sampai tangai. Abang ni bagi jeng jotono, sini coba norok manai, norok ni coba jeng manai. Hai jeng kaisar botol teh kaisa botol baik plus mulai paine salate bokara keneni kok kasare an kisisa kok ngarangan orang mataksino tamila ani ayang ani ni bacone am sayo anak kisah nasing lejak